Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi ke channel YouTube aku. Kali ini aku sedang berada di salah satu villa yang ada di Gunung Merapi. Ya udah, yuk. Ternyata kita udah disambut loh. Sosok wanita pakai baju pengantin warna putih di sini. Ini ada jalan nggak sih ke belakang? Enggak ada. Ini nggak ada say hutan. Nah teman-teman, jadi di sini ada beberapa sosok yang ingin berkomunikasi. Dan ada sosok perempuan Jawa, rambutnya itu kayak diuntel-untel gitu. Dia mau komunikasi tapi dia kabur lagi, nongol lagi, kabur lagi, kayak gitu terus. Dan dia itu menggunakan kayak atasan daleman kebaya kayak gitu loh teman-teman. Tapi baju kebaya zaman dulu, badannya pun kurus. Nah di sini juga ada sosok cewek. Dia cantik banget, tapi sayangnya dia itu nggak bisa berbicara. Dan aku dibawa ke zamannya dia dulu. Aku dibawa ke flashback ke zaman masa lalu, bahwa dia itu nyuci di sungai dengan teman-temannya. Dia senang sekali. Nah teman-teman, kita masuk lagi setelah kita tadi kabur, karena tadi kita mendengar ada suara, jadi kita lari, terus kita masuk lagi. Jadi di sini aku merasakan bentrok energi yang begitu besar. Aku merasakan merinding berat dari sosok-sosok astral yang ada di sini, teman-teman. Jadi di sini aku mendapatkan vision bahwa dulu ada seorang wanita yang dianiaya, lebih tepatnya sering dipukul sama si suami, dan si wanita itu akhirnya meninggal, dan jin korinnya itu masih terperangkap di sini atau dianya masih menetap di sini. Dan di sini tidak hanya ada sosok itu, dan masih ada banyak sosok yang seperti lain-lain ya. Di sini ada sosok perempuan sedang duduk di toilet. Ada perempuan, tapi ini si perempuan ini dia mungkin usianya udah, kalau usia kita dia udah 35 tahun. Sorry teman-teman, aku jalan mundur karena apa? Tempatnya tidak bisa diajak bercanda. Assalamualaikum. Nah ini ada bekas apa ini, aku nggak tahu. Ini bekas apa, nggak tahu ini apa. Jadi di sini aku malah mendapatkan gambaran dulunya tempat ini ditinggali oleh seorang bukan pribumi ya, tapi mereka itu orang luar, sosok Belanda, suami sama istrinya Belanda, terus mereka pernah tinggal di sini atau gimana gitu, aku kurang paham. Tapi si perempuannya itu meninggal di sini dipukul. Hati-hati loh deh.
tempatnya kosong. Di sini tempatnya lembab dan di sini banyak sekali sosok. Di tempat ini tadi, kenapa aku nggak berani masuk karena di situ bentrok. Jadi teman-teman, tadi di dalam itu kita itu sempat bentrok energi. Jadi aku sendiri hampir kesurupan atau kerasukan. Terus aku merasakan merinding dari atas kepala sampai ke bawah karena ada suara. Pertama si Derek, kameramen kita, mendengar ada suara sana, kayak menyuruh kita untuk pergi. Tapi selagi kita nggak mengganggu, aku sih nggak masalah kayak gitu untuk main kesini kayak gitu ya. Tapi memang benar aku mendapatkan vision kalau di sini memang ada seorang perempuan. Nah teman-teman, jadi si perempuan itu dia kan bisu, terus dia itu ingin sekali punya suara yang bagus, bisa bernyanyi seperti orang normal. Nah di sisi lain ada cowok yang suka sama si cewek yang bisu ini. Akan tetapi ternyata kakaknya si cewek si bisu ini, dia itu juga suka sama cowok itu. Tapi si cewek ini pada akhirnya membunuh si cewek yang bisu ini yang merupakan adik kandungnya dia sendiri. Lalu si adiknya ini dipukul kepalanya sampai berdarah. Mukulnya pun itu pakai batu, mukulnya itu di sungai belakang sana. Dan si kakaknya ngomong, dia dengan kekurangannya bisa mendapatkan apa yang aku mau. Jadi adiknya kan bisu, tapi dia bisa mendapatkan yang kakaknya mau kayak gitu loh. Adiknya yang dibunuh yang nggak bisa bicara itu tadi. Dan ternyata mereka itu adik kakak loh, tapi kok si kakaknya tega ya. Terus mereka itu juga meninggalnya itu di dekat daerah sini. Nah kakaknya itu sendiri dia itu meninggalnya karena depresi, terus dia nyangkutnya di sini dan akhirnya ketemu sama adiknya. Nah teman-teman, jadi kan dari tadi aku selalu menyebutkan bahwa di sini ada sosok perempuan memakai baju gaun pengantin. Nah sebenarnya dia itu bukan perempuan memakai baju pengantin, tapi dia itu adalah sosok noni Belanda yang memakai baju gaun tapi kebangsaan Belanda kayak gitu loh teman-teman. Nah seperti itu. Jadi di sini aku mendapatkan gambaran bahwa di sini dijadikan seperti tempat wisata, seperti untuk foto prewedding, dan untuk mereka anak-anak muda suka penasaran dengan ini villa apa sih, villa angker apa kayak gitu. Seperti kita juga penasaran, makanya kita datang. Tapi kita sebagai YouTuber, jadi kita hanya memastikan benar nggak sih tempat ini angker. Nah kalau untuk mereka kan biasanya mereka main-main, jalan-jalan ke sini, nongkrong-nongkrong kayak gitu. Tapi mereka juga ada yang melakukan hal negatif juga sih ya, sesama pasangan kayak gitu. Aku mendapatkan gambaran seperti mereka saling ciuman atau apa kayak gitu. Jangan. Nah ini video sini. Jadi di sini sendiri. Nah jadi di sini sendiri kita melihat ada beberapa sosok ya. Stop di situ. Nah itu ada sosok, dia dari bawah, dari gunung belakang, dan di sini sosoknya lumayan ekstrim kalau aku bilang, karena mereka kan sosok-sosok gunung ya. Sosok-sosok penunggu gunung itu mereka memang energinya lebih besar. Dan ada kuntilanak laki-laki juga yang merambat ke atas. Banyak sih sosok-sosok yang dari luar yang menghuni tempat ini setelah tempat ini kosong. Bentar ya teman-teman.
Jadi aku mendapatkan pesan dari sosok yang berpakaian baju pengantin perempuan itu, bahwa dia berbicara kepada aku, tolong jangan ganggu tempat ini, jangan rusak tempat ini, aku hanya ingin kedamaian, aku hanya ingin tempat ini menjadi tempat yang seperti dulu, tidak rusak dan tidak terbengkalai seperti ini. Maksudnya itu terbengkalai itu terbengkalai, cuman dia itu tempatnya itu biar nggak hancur kayak gini loh, harus dibudidayakan kayak gitu. Bukan budidayakan sih, harus dijadikan tempat wisata, tapi yang nggak dicoret-coret, nggak kayak gitu sih. Terima kasih teman-teman telah mengikuti penelusuran aku kali ini. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.